Oleme Benu apteegis ja räägime täna sellisest teemast, nagu on armid ja armihooldus. Et kuidas teha nii, et sellest kriimustusest või haavast ei jääks selline kole arm kogu eluks. Kuidas seda armi siis hooldada, et sellest ei jääks selline inetu märk kogu eluks? Et kui me esteetilistest probleemidest räägime, siis ongi just nimelt see haava välimus visuaalselt, eks ole, arm on teist värvi ja ka funktsionaalselt, et ta võib põhjustada lausa liikumispiiranguid, kui ta asub siis sellises näiteks liigeste piirkonnas. Tegelikult armi hoolduseks on ju võimalik kasutada mitmeid erinevaid meetode, nii invasiivsed meetodid kui mitteinvasiivsed. Et invasiivsed on just siis näiteks kirurgiline korrigeerimine, laserteraapia, ka süsteteraapia, aga need mitteinvasiivsed on näiteks massaaž, ka kompressioonmeetodid ja silikonplaastrid ja keelid. Ja täna siis just räägikski sellest silikonkeelist. Selleks on silokeel. Ja silikoonkeel moodustab siis armi pinnale sellise õhukese kile, mis aitab säilitada niiskust, samal ajal aga laseb nahal hingata ja see tähendab, et ta aitab kaasa selle armi ja ka loomulikule naha paranemisele. Silokeel siis parandab naha prinkust ja elastsust ja samas ka tegelikult leevendab natukene põletikku, uuendab epidermist ja ka selle naha regeneratsiooni siis parandab. Lisaks on silokeeli koostises ka looduslik komponent tamanoli, millel on samuti tõestatud siis just nahka uuendavad omadused. Ta on tugevalt nahka taastav ja niiskust säilitav ja parandab ka kollageeni sünteesi. Aga millal seda keeli siis täpselt kasutada, et millal see haav on nüüd sellises seisundis, et nüüd on just paras aeg seda hakata keeliga hooldama? Silokeel sobib tegelikult väga hästi nii, ütleme sellise värskema armi puhul kui ka juba vanem armi puhul. Vanem armi puhul aga peab kindlasti arvestama siis pikema kasutusajaga. Ja silokeeli on mugav kasutada just sellise ebaühtlasema pinnaga armide puhul ja ka sinna piirkonda, kus näiteks seda silikonplaastrit on keeruline või peaaegu võimatu panna. Ja kantakse teda siis sinna armi pinnale õhukese kihina 2 korda päevas. Ja tegelikult on ka kasutaja kogemus ja testid näidanud rahulolu. Kinnitust on leidnud siis kõik need positiivsed omadused, millest me ka eelpool rääkisime, et nahk uueneb kiiremini, armipind muutub siledamaks ja pehmemaks, armi värvus muutub heledamaks, nii et seda on väga-väga mugav kasutada. Suve tulekul tuleks kindlasti kõigil, kellel armid on, et kindlasti kaitsta neid päikese eest, et olge siis valvsad ja kasutage hoolsalt päikesekaitsekreemi. Et silokeel võib siis kasutada kindlasti ka 2 korda päevas, aga lasta sellel ilusti nahka minna, sest ta moodustab sellise õhukese kaitsekile sinna peale. Maikuus on silokeel Benu apteekides ja Benu veebiapteegis 25% soodushinnaga.